Sari. Ya, wasit tolong sana sih. Ambil saja. Bagus. Manis sih. Anggap saja su pertandingan. Jang monoton, tembak kiri kanan, weh. Iya, iya, iya. Orang juara satu nih, susah. So. Woi, bagitu. Itu yang bagus tuh. Kayaknya cocok nih, cocok. Hah? Dong dapat 3 juta di Beijing. Nah. Hei, John, pelan-pelan sa. Ya, mantap. Mantap, bola pica-pica. Kapala pica, kapala pica. Sapa ajar kamong maeng-maeng ini, lombo-lombo di sana tuh, kalo su pertandingan deh, bola lari kaya peluru. kan kalau pertandingan tuh main satu kali kayak tiga kali. Iya, dia jatuh, tak. Kalau dia push block kan kayak gitu. Jang paksa. Jang paksa. Ya. 21, 21. Haji, besok pulang pagi, sini orang. Iyo, ada pemain mana pulang? Aduh, talalu lama e. Hah? Iyo, jadi grogi. Iya. Bagus, jang paksa, jang paksa. Out. Out, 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 out. Jang paksa, lob ka blakang. Ya, mulai. Ingat, dalam tertekan harus berpikir. Tertekan itu. Ayo, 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 ayo. 1 poin lagi kita tambah. Poin berapa? Ya, 1 poin. Jus, jus. Woi, jus, woi. Jus apa? Jus. Main di atas jus. Sampai 21 ya. Seng, 42. 42 kamu kan menang. Wah, lama. Ya. Nanti di akhir di YouTube saja. Bagus. Buka langsung capat. Goyo. Kuat e. Ayo, ayo, ayo. Ya. Au. Mana kau ini? Jalan, jalan, jalan. Lamun e. Selisih jauh, poin jauh deh. 3 poin deh. 4 poin. Jang paksa. Jang paksa. Iya. Iya. Ya. Ah, mati. Su drop, su drop. Tampaknya su cape. Ose tembak bale tarus ini. Bagus. Blok, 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 blok. Angka jauh. Nah, begitu. Angka jauh-jauh. Ayo, kejar. Au. Ayo, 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 kejar, kejar. Bagus. Iya. Su lala itu. Nah. Pas sudah. Ah.